Hai guys, kembali lagi ke Iban Gigi 21. Hari ini kita akan membuat pistol. Caranya ini, kalian ambil ini sampai 4. Ini terus kalian butuhin ini setelah ini kalian butuhkan ini yang ini udah selesai. Jadi kalian butuhkan ini, terus kalian taruh ini dua, terus ini lagi kita pasang. Lalu ini kalian taruh ini. Lalu kita buat ini, karena kita buat bikin pistol. Habis itu kalian taruh ini. Pertama sebelum kalian taruh ini. Setelah ini selesai, kalian taruh ini. Terus ini. Lalu ini kalian masukin ke dalam. Udah. Setelah ini kalian taruh ini di sini, taruh ini. Habis itu kalian taruh ini. Habis kayak gini, kalian bikin buat ruangnya ini. Lepas saya jadi salah. Ini bagian udah jadi. Ini nggak usah. Oke, kalian lihat, kita masukin. Habis itu kita buat pelurunya. Caranya ini. Pertama ini atau sini sama ini. Udah. Kalau ini sekarang kalian taruh ini sama ini. Jadi ini pistolnya. Sekarang kita masukkan pelurunya.
Udah, kalian pasang ini. Sekarang ini aku akan tunjukkan cara nembaknya. Kesini. Ini cuma satu. Ini masukin. Kalau udah kayak gini, kita tembak. Pas kencang, kalau nggak kencang itu, saya nggak auto tunjukin kalau kencang. Cara nembaknya kayak gitu. Lalu buat teman-teman kayak gini. Jadi kalian tekan tombol subscribe di bawah, lalu like dan share ke teman-teman kalian. Dadah.